Красота осетинских мелодий в исполнении уникальных коллективов Юга и Севера Осетии. Зал Государственного театра собрал любителей национального музыкального искусства. На сцене звучали композиции прославленных осетинских музыкантов, таких как Феликс Салборов, Илья Габараев, Дудар Хаханов, Булат Газданов. Государственный мужской хор осетинской национальной песни при президенте Южной Осетии под руководством Сармата Кабисова был создан народным артистом Анисимом Дзаттиаты в 2006 году. С тех пор артисты ансамбля с успехом справляются с главной задачей – развивать и прославлять национальную осетинскую музыку. Оркестр народных инструментов «Ирастон» за небольшой срок своего существования проделал большую профессиональную и творческую работу, которая была бы невозможна без энтузиазма и настойчивости руководителя оркестра Олега Ходова. Репертуар коллектива разнообразный, а исполнительское мастерство вызывает восторг у зрителей. Мелодии, исполненные коллективами, раскрыли богатство осетинской культуры. Своим искусством вы вносите неоценимый вклад в сохранение и развитие национального музыкального искусства, подчеркнула министр культуры Рада Дзагоева, выступая перед собравшимися. Нӕ республикӕйы ног историйы шы ахсджиаг бӕрӕгбонтӕй уыдонӕй сӕ иу у нӕ паддзахадон тырысайы бӕрӕгбон. Ацы аз мах ацы бӕрӕгбон нысан кӕнӕм ныр фарастӕм хатт. Ӕмӕ уӕлдай ӕхсызгон у, абон ныл Ирыстоны дыууӕ хайы культурӕйы минӕвӕрттӕ мӕнӕ ахӕм Хуссар Ирыстонӕн йӕ зӕрдӕйы, гӕнӕн ис афтӕ зӕгъын, нӕ паддзахадон драмон театры сценӕйыл кӕй ӕмбӕлынц иумӕ. Кӕй кад кӕнӕм ацы бӕрӕгбонӕн ӕмӕ йын кӕй аргъ кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ нӕ тырыса махӕн у нӕ нацийӕн йӕ сӕрыстырдзинад, йӕ намыс ӕмӕ йӕ кады символ. Дзагоева выразила слова благодарности от имени президента Алана Гаглоева художественному руководителю Оркестра национальных инструментов Северо-Осетинской государственной филармонии Олегу Ходову и Государственному хору Осетинской национальной песни под руководством Сармата Кабисова и отдельную благодарность дирижеру Варламу Гаглоеву за вклад в развитие осетинской национальной культуры. Указом президента республики почетными грамотами за активную творческую деятельность в области национального музыкального искусства были награждены солисты Оркестра национальных инструментов в Государственной филармонии Северной Осетии Таймураз Гулоев и Руслан Казанатов. Награды от имени президента вручила министр культуры Рада Дзагоева. Совместный концерт оркестра национальных инструментов «Ирастон» и мужского хора национальной песни стал ярким событием, показывающим любовь и внимание к осетинскому музыкальному искусству. Стелла Бязарова, Александр Кукоев, Альдина Чехоева, Заур Устаев, Лали Кодоева. Информационный выпуск сегодня.